67 chili, 3x2. Vediamo perché nel K1 un solo ginocchio. Fegato, vedi che l'ha preso, cazzo.